Konferénsia Episkopál Timorense ofisialmente lansa publikasaun dahuluk Caritas Nasionál Timor-Leste. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha sábadu, fin de semana ne'e, iha salaun Igreja Katedrál Dili. Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, espera ho lansamentu Caritas Nasionál Timor-Leste ne'e bele kria koordenasaun di'ak entre Caritas Nasionál ho Caritas ASEAN. Ne'e hanesan lansamentu ba Caritas Timor-Leste ninian, Caritas Nasionál. Caritas ita hatene katak iha ita-nia dioseze tolu, iha ida-idak nia Caritas, Caritas ida-idak, maibé ita seidauk iha Caritas Nasionál. Tan ne'e mak ohin, depois de tinan ida keri, ohin sai lansamentu ofisiál ba iha Caritas Nasionál Igreja Timor-Leste. Ita dehan ita-nia Caritas Nasionál ne'e, nia membru mak Caritas tolu diosezana nian, Caritas Dili, Caritas Baucau, Caritas. Atividade ne'ebé mak prinsipál ne'ebé Caritas sira halo ne'e mak hanesan ita hatene atu tulun malu. Bazeia ba doutrina Igreja Katólika nian, bazeia ba ita bele mandatu Jesus Kristu nian, dehan imi mak fó-han sira. Katak ita buka atu tulun ita-nia maluk sira ne'ebé mak presiza tebetebes. Tulun ita-nia maluk sira, katak labele husik ita-nia maluk malu iha kotuk. Maibé buka atu fó liman ba malu, iha malu fatin, hodi hatudu ita-nia solidariedade, ita-nia la'o hamutuk, no mós hatudu oinsá mak dehan ita ne'e ema Maromak. Mas nasionál ne'e katak atu bele iha koordenasaun ne'ebé mak di'ak liután entre Caritas Nasionál Timor-Leste, no mós Caritas Ázia, no Caritas Internasionál, no mós iha relasaun ne'ebé mak di'ak ho Caritas tolu, atu nune'e bele tulun ita-nia maluk sira ne'ebé mak presiza tebetebes iha ita-nia rai. Lansamentu ida-ne'e ho vizaun ida katak povu Timor-Leste moris iha dame no dignidade reziliente, iha solidariedade no kompaixaun ba malu. Marka prezensa iha serimónia lansamentu ne'e reprezentante Caritas nasionál no internasionál, reprezentante Forsa F-FDTL, PNTL, padres, madres no sarani sira hotu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.